Арканнӑ ҫулсене юсамалла, ҫурт картишӗсенче тирпей-илем кӳмелле. Ҫак ыйтусене тишкерсе тӑрас тӗллевпе Раҫҫейри халӑх фрончӗ виҫӗ проект пуҫарнӑ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ӗмӗрхи ыйту ҫулсем. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ ҫул-йӗр инспекцийӗ арканнӑ ҫулсен картти ҫӗнӗ проект пуҫарса янӑ. Ҫак карттӑна ҫынсем хӑйсем йӗркелӗҫ. Енчен те сире асфальтлӑ ҫул пахалӑхӗ тивӗҫтермест тата вӑл шӑтӑк-путӑк пулсан, сӑн ӳкерсе илме пултаратӑр. Ун хыҫҫӑн Дороги ОНФ Пӑнчӑ.ру сайтра вырнаҫтармалла. Хула ятне кӑтартмалла, ҫул-йӗре кӗскен хак памалла. Вырӑнти влаҫсем сирӗн ӳпкеве вуланӑ хыҫҫӑн айккинче тӑрса юлмӗҫ. Тепӗр проект тавралӑха тирпей-илем кӗртесси. Интернет-карта пулӑшнипе саккунсӑр майпа йӗркеленнӗ ҫӳп-ҫап куписем пирки пӗлме пулать. Хӑтлӑ хула таврашӗ проектпа килӗшӳллӗн вара хулари ҫурт картишӗсене тата скверсемпе парксене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама кӑҫал хыснаран 20 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кашни муниципалитетӑн ҫав укҫана мӗн тӑвас пулать, ярас пулать, мӗнле илемлетес тата лайӑхлатас шухӑшпа ҫав именно хулари урамсене, канмалли вырӑнсене тата урӑхла каласан кашни ҫурт умӗнчи хӑйӗн территорисене илемлетес пирки ҫав проектпа паянхи кун хулари ҫынсем, район центрӗнче пурӑнакан ҫынсем пурте пӗрле пухӑнса хӑйсен шухӑшӗсемпе, хӑйсен йышӑннӑ йӑла-йӗркипе кӑтартса памалла мӗнле тата кӑҫта маларах мӗнле илемлетмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.